umbe mukoma kwa bagara bu mungunone akairegeka kuitaba ena hata kita mache kumatera macho kaigana akoleta akamoa mache uri akaregeka ama ene ga wakino na anywa mache tali mache arona takiti edambo biri uri akairana o ikanjira kolega ubukima buri na arora kinsa kiri oburushiri asebwale akole yutan kakoirana o chako na mungunone liako agonchora chingeni como uri na baba na iranire como utato mwana ngakwera na bwangu como taina nyori ngitie nene como bora ngakiyangana yaru ete korwa sende na sobo kima bori okare na kinda gokeke rochera morore nintuga mekumo sasima elochi ngena nge nina chiwe chane okuba kwa ye kuiweke niyore ngena nge niya sigutwa moro verio walikowa noko kana va cherwa sumo chulia ninyore ngena niose. Baba yetu na Mungu wetu mpendwa unayetupenda, ni asanti kwa wakati huu, ni asanti kwa sababu ya kipaji cha uhai ambacho umetupea kila mmoja wetu tangu tuliposaliwa mpaka wakati huu. Ni asanti kwa sababu ya familia ya mama mwenda sake, wajukuu na watoto wake wote na familia nzima tunawahifadhi mikononi mwako. Unapofariji watoto wako ulimwengu mzima, na hao Mungu wetu na Baba yetu uwafariji, wape tumaini inayozidi kifo. Imefika wakati tunapoenda kusikiza neno lako, naomba ya kwamba neno hili lituchonge, neno hili lituandae kwa minajili ya kurudi kwako mara ya pili. Ni asante kwa sababu umepokea dua zetu, ndiposa tumeomba na kuamini katika jina kuu la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Ekerena aligereri sakaleri na akoireri sakaleri genda ne sakaleri unaligotewa umongino ya korwa iborwa baka up to the time she died okore miaka 101 abamobe gitechikosi na abasoroire murarushi miaka ya korire amane no tema korwera buna tukana stesa miaka itokora ngiki ajaye miaka hiyo kwani musieni muri miaka inote mo kole kende why I know people they have answers ndegere wona ye na igura bantu bwata machiwa echero yo mungiro ya karageire tari hero bantu le bakora ngaki bakoragera echero mungiro yo ariko ye ko omwongo yokenda omayakoriye wa abantu le kegoriye ke egeko makara mungu ebyasi bya kariru na masabo lero ngakimoko biya emogo salia lero abantu bakoragera liyo kinda kenyenyaria ebintu bibigo sambu maroba bikoro kungemetura koyunga ngeye pound ngeye atati ekengi iwango te ejero mongino ya ale ko hage yo mwana mondo te kugwe kananare na kina tebera miaka ya ito na totema to koranga ki ndo hoikio atana chiro kokoro ndio ayentegere anchon tegere iwa ekere lidukelimo whether you like it or not, one day as you are seated here one morning or afternoon or evening you will die, but you don't understand what kind of men and women will assemble in your family. Oba maite maite ndoke korango ki dirikuwe boletu ekuare kulera aibweka
abantu bakotenga Dilikwe watu omaete na bwo kwarete abantu bose bi netengo abantu bate amataya ngina gwete amaisaya ise ayo kirete ko kore bichaja ko ngase kuachire esena kiere. When you die you keep quiet. Those ones who are dancing kwa ba emeremu yaba vice versa. When you are born kwa mugore tukuna makoko chaka makoko kwa baba biri no yo jako kuikunya gitari ko senjira abu asikwatokira. When you die yaba murongo wa magari ilikuwa ibure tu okaswa igunyomba ebweka kule koboko. When you die kwabe kwero wakanyiko manya kwanyo kurara mali ukanyigite mali gitanda kirie kene no gonchuka ebweka kigima. When you die kwale twira wakanyikiro manya kwanyo kogendie gari When you die, you are given alone a lift downwards. At all you eat every kind of food. When you die, you become the food towards the insects. When you die, kwama kwabe indagira ya makundi awu echigeria muna nae konye bale kamole na inchi manya bunono letiga itukiri mo gukure lakini kora tebele abantu ngatia kunya kobeka chipasu kwa disi myo beki chipasu kwa di eye message eye besa yo kirete uri gite bake moto ndo kamurikaga petriro moto kwa nga simi yao ya ri bebe ko when you will die one day the more clothes you have tuigocha kogenda nacho my dear friend egali yeyo kurasa bwe livu tukwata byo moto nenga inde sansa anyo mutaka watabeka nkonye na nje kwa matenga sansa. When you will die ne koire arake turocha yao watabeka sansa ayene koleta kuru mocheri are ngale mwantigete korango igao nyore kule moyo my dear friends ewoyo weke hege na matukaya kerana soma omugarabu monginoyo lingana dia pastor yanko nyanga and scorching heat for the lamb at center of the throne will be their shepherd. He will lead them to living water. No more failing. Sole ese yore gocha kwanchole ngicho na nchilimo kama wona nchina arosire Kenya asalenge South Africa ante biana kon kama wodi ya kera kwa chieto ngakiyale gocha ante betina kon agante bi uchumi asale kiro iwonga kiayo gende to kesele gete
agantebe ngonya gotema ngakia rende gagabuo ya saliki ande basala janga twarore nere kumwakira gosendiri kumubori abulende egiseki gwatangane kitu asomete kamo na yito ngira abuna nchenda akanyekera abwake ogonte biga ochiga ora sirira kumubori ana no sirete agante bibera abwa sore esebuya korteki no nanya kolengeria kere choe baro ndenga ochochora bia matanga nanya kolengeria bono ngakingo ja goteba rinde ikiagere bibungo bia matanga kero mutake bwate ko mutaka bwa njokwana batenga abali moyo bamanyete bakolenga ki bona nya kolengeria bono margo baki kinara ire na boka mambe nanya oroige tukia ngakira alikera ohori yete ke gikia ngakire nakingo chakaba agede chemist dan konye riogerio ontenga kwabiri amuburi matukare ngankonyi ni wiki gikia ngakalimo igama riogara kwire wiki acha konyora ngeke bungiki ega kichivu kikia ngagitirimo katika ngena egweriogo ligwaka ngaki kekore ngaki bona kongereza ngai wiki ana kongereza basa ngaki ngana bana gokonya igongo konya bona korengeringa asa mangana maya asitwa abebuya asimo basota tuite na igwaba tubaga tebakale chia mani watebanga abagedi barurare abanyene musuke kurua sibirogo na bari bacha banyore kiri bekaransa na komenya nseye oikomo gasogo ite oikomo gasoko rende ese muna for example kole kiro bali mukora toke kiro na rabanya bihaza bakurangirwa zadigarende toba classify tika inune chiombe inune chingoko ne chinyanya ekialo omuntu okotoke kiro oikomo gaso omugende kumambia chake tena mia imo kwagenda busonga alichirongi chiko tangazunga mia ngachorero ngomoera limi ukomboli no muikuyo lengo ukomboli kiju yake inafanya kazi ukomboli ina akosera ukomboli nilitaja 100 mara ngapi silitaja mara 3 sikiza kwa umakini ngaja konyora ngeseye eselembe ekebunge kegiate abanga igoronya sai where we are thinking sitolengereti amarika te abanga mugaso tukayo bantu bakorwa enchara meta bantu ngwa kane tuwa kiti akora soka bwangu asike ba mino baga kara kule school na no chi kara atikake nero nyomete bona buno kwa chieto ebintu byabulire abago tena barati yake bona liyo wake simi na kinga bona na inyore ngambo yale bakoresa ngaliringa kirende tu abatebe tirende bona obire buno tu akaneti esimi kwa makole kwa pisi asinye njota iguete enseye wekenjari kuli baka bana baho obuwate baka ko batebe ngesere baba eba ko tena story ere mubimono bate ko rate winda bate kanisa ngaki ko bisi nemeremo ya nyasaye bura bona karo tali omungiti bangina bara bangiti sana ochi koro kaiga wa kodi oirege ka goitaba igankwa ni ale biare nganga Monta kagenda chinyomba chiro kwa abantu bagachitange na para monta kolenga chinsi chi nimbogera abango nyaginto nkanyikire umbe mukoma kwa bagera bu mungunonde akairigeka kuitaba ina hata kita machenyi kumatebya macho kaigana akoleta akamoa mache
uria karenge ama ene ga wakino na anywa mache tali macharo na takiti endambo biri uria kairana o ikanjira karenge ubukima budi na arora kisa chirio uburushiri asebwali akole yutan kakoirana o chako na mungino na riako agoncho na chingeni como uri na baba na iranire como utato mwana na kwenda na bwangu como tena nyori ngitie nene como bori na kiyangana yaru ete kurwa sende na sobo kima bori okale ariyo nyasaye amarika hotela ariyo nyasaye ndagere tego chigokea unabona kaba gende bachire kugo okonyoro muntu chirigana ngotari koria omunyu igotari monyacha igonkori county ali ngambale kamuli ariyo nyasaye nigate bana charte ko ariyo nyasaye gesutenge ko ariyo nyasaye kotango ko ariyo nyasaye kolemango ko ariyo nyasaye egento kerabo no kurani ko kayo ikiaro yitu kurandia no akoreki ngakbono ra ndioro akingo babuli egento kiyo ko kerabo tom amateruka oka marika batebanga totere kurumambye bakariri tokubeka marusi tokatebanga tata nyasaye obakuru bono wikariri byara babuli abamutari gotera uruchi munali tibona munaliti uruchi kwa ito munaye bwe kule asama taratari asaba sacha te yukindu ngima naye bene aini ntakana sikuwa hii igora yina saba akamura si ubaka motere kanya kona batero ku kanya kona kurubono ekiarate banga emanu ye ngondi ne rura tutangane tokonya gotera kurumaera tokota banga nyasaye kwa wene ile kwa wewe kurubono wikali kare na kare omegota banga makwirita kobo ake makwirita kobo makwiri ngati akoba bantu bali bokongu bantu bakora bokongu kanya so sigite nyombo sigite kutadi bungu iliyo kwete abantu bali kitanda kiri ukura week bande metukuchia bande kuchia banga makara ko Grigorisi bande kuchia baraire abana no bago nade mbuya korona yaje dewasa abantu bagucha matanga ari no mwana tanga kama ukelicha ogo chikwa gwe sukuma okwego kubona muabu atengeni ngao tokwire ine tokurusi ngao na kabiji toiko ekwari kwa ro timambia kare kabiji ya ruo bale ngamwanyi nguri kwanja mwe mwanje nyasawe bale ngamwanje nyasaye saro mito iguru nyasaye bantu mbayigo sukina wa ege tukichande tabante se chibu ege tumoko gambe kenge chibu natani biya kwa agenda kaya bona liye sere bo ege ndi kenge bono kirobisi no ko serania ne noro bebe ngomonto kanyongete na ngonjo kirite bara atari ko monjo kire motenga ebueka na ebueka kubekere tinga nana yora bwate jiwese tingeyo tingo komani kiensei bantu babuitu bakabara liso saime andi no moto lo kwa bere injira ara ko ngaini taka ko ngaina obodi mwe bware ngo bonge ekene ngikabegeke ari ne bungu eku ayo wakakansa nganya kwa le factory ese ni mbege ekebunge kia konya igabana bomongina kia konya ari nyasaye bantu bakogota kuna na ikire miaka 40 yona achagire kwa babu
maitena nyori mo basa ngo chikobeke mo chibi kanyona na atumire jiro gisibiri arenge ngando che na achiri amaene omuntu kanore buya adio nyasaye logotumbo kobo adio nyasaye miaka teko ngasomele tabu yake mogego tanga abantu bonsi barabe miaka eyemo miaka ngaine muntu litakurwa abu nyasaye manya ayo nyasaye ndio mwange to nyasaye ati to kole bon asina baikiri utagwanya to ndo nyasaye ayo nyasaye yantu kuya memory yaho te gusereka memory manya memory eserekete yaho etarosi guande ebipiri ebyo bege to munyo kabeke kemo munyo ikero kabeke sukari ikera machani wacha akakolika ki ngura biro ndaida watalanga ese family you have lost a book. This was your book, a reverence. As a more call your reverences. This is a library that has gone. Library kwenye mubugate. Abana bari abakoro mba manyete makiba korendi abana babo. Mba mayeta abana babo yotabugati orushya so yobugate akoranga ki. Oyonde. Abana bari abakoro bama makiba ko balancing. Ekelege tabu mwarusi. Ekelege tabu ekelene. This is a library. Penny. There is go tell us a family. Amangana abakonye. What sato ai sato entangani watawanga accept entangani na tamakorena ki you accept moita wenanga your mom has gone. Number 2 whatever adjust mokora adjustment onye rio mana ya bono rikorena ki richense moto bono yo kuchukuma konya kuma advice nga teko mana igatai bono kole ntoke ko nga adjust or adjust agata to nagiate advance ponto mo ko ikana sama mama na kwete mote ko na mo mo ko ikana na mama na kwa ndo ikoragera oje mito ikoragera. You have to advance. You have to advance. Mo karanstesa ya sawa konye tuancho nyasaye ekitabu kio mwali ya watabanga let us think about heaven. Torenga liyo ekiaro mo titongo chichare na ereka go chicha awataba nale neli word akane ke moto buna kwa na ki kwaring nyasaye konye iga muanje nyasaye echinguru chaino no komanya kwaino meya yeso oyoro mutolito